Swastiastu. Mimih, liu pesan anaké mabalih. Suba seken bayuné kaniwang nak masatua? Seken. Nah, lén suba kéto, benoang negak. Jani mémé lakar masatua. Mémé lakar masatua I Belibis Putih. Pirengang nggih? Nggih, Mé. Kacerita, ada pendéka madan I Narajana. Ia nongos di pasisi kelod. Sadina-dina Narajana ngalih bé di pasihé. Ia negakin jukung, sambilanga mamancing. Dikénkéné ia masih makena jala. Sambilanga magending. Juru pencar, juru pencar, mai jalan mencar ngejuk ebé, ebé gedé-gedé di soané ajaka liu. Tibanan suba Narajana nyalanang geginané ento. Né jani, Narajana marasa sebet. Sawiréh uling semengan, pancengé tondén ada ngamai. Kanti tengai, Narajana tondén maan béangan aukud. Basangné marasa seduk. Awakné marasa panes. Pelohné nyrekcek. Sawiréh panesé bes ngentak. Narajana ngliwat ka tengah pasihé. Ditu ia nepuk parangan gedé. Pesu kenehné bakal marérén. Mawinan ia tuun, laut ngagah bekel. Bekelé misi sangu asam bekan. Tipat galeng duang bungkul. Pésan lindung akaputan, sambel isén macakcak, misi uyah kusamba atemelosan. Suud madaar, Narajana lantas masayuban di betén kayuné. Makelo ia mailih-ilih. Laut teka angin ngesirsir. Lega kenehné mupunin dayuh. Mara ia matolihan kangin, saget tepukina ada belibis putih. Mimih, aéng jegég belibisé to. Karejuk poloné aba mulih. Kéto abetné Narajana. Narajana tengkejut, sawiréh belibisé bisa mamunyi jelema. "Bapa, Bapa, tulungin tiang, Bapa, ampunang tiang tampaha. Yén Bapa olas nuduk tiang, lakar tulungin tiang, Bapa, ngejuk bé." Narajana nutin munyin belibisé ento. Lantas, belibisé ento nujuin Narajana tongos piné mapunduh. Mawinan Narajana liu maan bé gedé-gedé, tur mokoh-mokoh. Disubané sanja, belibisé laut abana mulih, tur kagaénang bada di sisin baléné. Belibisé ento kasayangang pesan baan Narajana, sesai pang dedaran bukané dara padidi. Ditu lega pesan kenehné I Belibis Putih. Kasayangang baan Narajana sakadi nyayangang pianakné. I Belibis Putih ningeh orta uli I Kedis Goak. Ditu di pasisi kelod ada emas-emasan liu pesan. Emas-emasan ento pejanga tekén malingé dugas I Malunan. Jani malingé koné suba mati. Ditu I Belibis Putih ngorahin Narajana, apanga ka tongosé ento. "Bapa, Bapa, kema Bapa ka pasisi kelod. Yéning Bapa nepuk punyan kayu gedé misi gok, laut sebin. Yéning ada emas, dadi Bapa nyemak. Emas ento pejanga tekén malingé dugas I Malunan. Jani malingé koné suba mati." Ditu narajana laut gegéson kema ka pasisi kelod. Neked ditu, makelo ia tusing bani macelep. Sawiréh tusing bani macelep, sawiréh takut kutil lelipi. Laut tepukina ada bikul di bungasné. Mara ia bani macelep. Bengong kenehné ngatinang mas-masané liu pesan. Laut duduka abana mulih. Libis putih buin ningeh pesadok uling I Cicing Gudig. Koné ditu di paciringané, liu ada arta brana matana. Arta branané ento pejanga tekén malingé dugas I Malunan. Jani malingé koné suba mati. I Belibis Putih buin ngorahin narajana apanga ka tongosé ento. Kanti liu nah, I Narajana ngelah emas-emasan tur arta brana. Makejang ulian pituduh I Belibis Putih. Kondén ada abulan ngubuh I Belibis, suba dadi anak sugih. Mawinan I Belibis Putih kasayangang pesan ban I Narajana. Né jani Prabu Boja sedekan sungsut. Sawiréh tusing nyidayang mutusang wicara. Ada pandita jaka duang diri. Makadua sedekan marebut rabi. Sané istri tusing éling tekén rabiné. Encén ané sujati, encén ané siluman. Ditu I Belibis Putih buin ngorahin Narajana tangkil ka puri. Apanga ngaturang pamutus wicara sangkaning nungkale. Ento mawinan I Narajana tangkil ka puri tur ngaturang pamutus wicara. Sasubané Ida Sang Prabu nauhang pangandika, ditu lantas I Narajana matur tekén panditané makakalih. Inggih Ratu Pandita, niki wénten caratan tanah asiki. Durusang Ratu ngranjing. Sapasira sané prasida ngranjing, punika patut nuénang rabiné. Mara kéto aturné Narajana. Rajani pandita ané sujati kelenger. Ragan idané nyemletek, prarainé kembang lemlem, buka énggal bakal séda. Sawiréh marasa ring kayun tusing nyidayang bakal ngranjing. Nanging panditané ané siluman, prajani égar pesan kayun idané, sawiréh aluh pesan antuk Ida ngayunin. Lantas tusing dadi tambakin ritatkala nyelepin caratané. Sasubané di tengah, laut caratané jemaka ban I Narajana. Kasengsengin, laut katunjel di apiné né gedé, kanti caratané belah. Tur pandita ané siluman séda pun sengeh. Ditu lantas ledang kayun Ida Sang Prabu. Sawiréh suba nyidayang mutusang wicara, lantas I Narajana kadadosang Patih Agung, tur setata ngiringang pamargin Ida Sang Prabu. Nah, cening-cening ajak makejang, tuah amonto mémé masatua. Pesan satuané puniki, melah-melahang pesan iraga malaksana. Yén iraga malaksana melah, sinah melah sané lakar tepuk aidupan. Sakadi I Narajana uli bendéga nyidayang dadi mantri agung. Sawiréh dueg mapineh, dueg malaksana. Sakadi bantang bulan basa Baliné, Segara Kerti campuhan urip sarwa prani. Yén artiang mémé adi bahasa Indonesia, laut sebagai awal dan akhir kehidupan makhluk. Kéto nyén cening, melah-melahang pesan cening malaksana di marcapada, apang tusing masel-selan buin pidan di sunia loka. Iraga makejang bakal pragat di pasihé. Metu uling pasih, puput masih di pasihé. Buin abesik. Eda pesan cening utang luu ka pasihé. Ditu jaga karesikan pasihé. Yén cening marasa ngaba luu, sinah kutang di tongos luuné. Nah, cening-cening ajak makejang, tuah amonto mémé masatua, guak maling kuud, satua bawak suba suud. Om Santi. Inggih punika sampun kesaksian pamilet masatua Bali nomor urut 1. Nunas majeng ring pamilet nomor undi 2, mangda kapamargi, galah katur durusang. Om Swastiastu, pinih riin. Mimi Déwa Ratu, cenik-ceniké bek gati mapupul driki. To, ané di bucu suud malu mabalih HP, sakit paningalané. Né Mimi tolih né jegég nyelolet, Ning. Nggih, Mi. Aduh, suud ampun tiang main HP, Mi. Tiang jani lakar nyatua cening, pirengang nyén satuan Miminé, Ning, melah-melah. Né ada satua I Nyoman Jater kelawan Ni Luh Blenjo. Ni Luh Blenjo jelema bocok, kalanan pengkung. Kuala ia dueg magarapan di paonnya, Ning. Ngarap gaé sarwa ngaé jukut, ngaé daran nasi. Nah, kilang kurenan iané ka carik sadina-dina, kéto nya, Ning. Mai paekang pirengang satuan Miminé né jani, Ning. Sarahina sasai-sai gaén I Nyoman Jater wantah ka carik. Ané luh mawasta Ni Luh Blenjo. Ngaba nasi sadina-dina, mabe kakul matambus, kelawan jukut antugan-antugan. Nawang cening jukut antugan-antugan, Ning? To madan ia muncuk paku, muncuk don tabia, muncuk kapasan, to madan antugan-antugan, Ning. Sing cara jani nyén capcay kéto gén. Kati marasa met sajan I Nyoman Jater. Ngajeng kéto dogén. Ada dina melah ia suud, ia matekap, raris ia negulang. Kéton ia né sampin ia né di sisin pasih kéto né. Disubané ia suud negulang sampi miwah kebo, kéto yén cara makelo kebo. Tepukina benégané uli segara, lakar ngasisiang jukungnyané, ditu ia matetulung, nulungin I Menéga nyogok jukung. Raris ia nulungin nyogok ngasisiang, disubané kéto, suba ia suud nulungin nyogok jukungé totona. Kaupain ia bé bana aukud. Disuban ia upaina bé bana aukud, raris kagesuan ia ka umah, mulihan ngalih kurenannyané. Teked ia jumah makuéwéngan I Luh Jater. I Luh Blenjo, mémé beli nak ngudiang beli ngaba lelipi mulih beli kutang, kutang beli kutang. Kénten ipun. Né dong jelema belog sajan-sajan. Lelipi orahanga sing nawang né iluh bé melah. Kéné ba beli nak eman ngupah mara di pasisi kéto lo. Kemu tuah jani lebengin angon bé, angon jukut beli lakar nutugang buin ka uma kéto nyén lo. Numbegin cariké bén jebos, abang nyén beli takilan nasi jangin bé nah lo. Gelisin cerita sané mangkin, raris ipun I Luh Blenjo ka paon nungguang payuk, raris ngendiang api, ban belog ipuné. Jujukanga ulam banoné, bé banoné nika liwat menék. Jlempanganga di payuké liwat ka samping. Pedemanga masih liwat ka betén. Ban kéweh keneh ipuné. Kapisaga raris dawanan. Mémé Wayan, dong tulungin ja tiang baang tiang nyilih payuk lantangé, Mé. Loh, mémé nak sing ngelah payuk lantang. To ada payuk baju kutan sekarang ditu tolih lo. Raris ipun pati siap-siap I Luh Blenjo. Nénten kapanggih payuk lantang. Mémé, Mémé Wayan tiang buung nyilih payuk méméné, Mé. Rasang tiang tuara ja ada sedeng, Mé. Kénten ipun. Malih ipun malaib nganginang. Mémé Nengah, Mé, Mémé Nengah. Tiang ulgul mémé, ngelah ja mémé payuk lantang, Mé. Saut raris Mé Nengah. Dija mémé ngalih payuk lantang, Luh. To ada ya payuk bunter, to cuma garangin apang I Luh nolih ka paon méméné. Pati sapsap ipun ngrereh payuk bunter, payuk lantang, taler nénten wénten. Ban méweh manah ipuné I Luh Blenjo. Kudiang né jani koné abedik. Mé, Mémé Nengah buung suba tiang nyilih payuk méméné, Mé, kerasaan tiang tuara ja nyedeng, Mé. Raris kantos kalingsir sanja. Nénten polih payuk lantang. Macelep ipun ka uman metén. Tur makerubung raris medem. Raris teka ipun I Nyoman Jater. Dong, adi nu béné adinan magantong lo, Luh Blenjo. Tundén nglebengin adi jeg sing adi lebengina. Raris ipun masaut saking metén. Beli, beli, kaling ké tiang nyidang nglebengin bé beli, sirah tiangé sakit pesan, oh tiangé ngetor. Tiang dingin kebus né beli. Kénten ipun masaut. I Nyoman Jater ipun darma mendep ipun raris ipun ka paon. Ngendihang api, nungguang payuk. Raris ulamé nika kasibak, katugel-tugel, kaumbahin, raris kacelempungang ka payuké. Dipuputné asapunika kaintip ipun I Nyoman Jater, rauh I Luh Blenjo. Sambilanga ipun ngrimik, mimih. Dong kéto ké pulang paléné. Oh, to kétoanga pada béné. Sibaka buin tugel-tugela. Mara umbaha, mara celempunganga ka payuké. Dong kéto mara suba jani bakat ban nyimak pikenoh, bé mani lamun buin ya ngaba bé bano, bakat suba ban mituutin, asapunika ipun Ni Luh Blenjo ngrimik padidiana. Disampuné nika, raris ipun Ni Luh Blenjo pules, makrubung, makedus sampun bon jukut kurenanipuné. Jaen pesan, buka seluh basang ipun I Luh Blenjo, seduk pisan. Sapunika raris I Nyoman Jater kaumahang. Njo, njo, njo. Dong bangun naké lawanin nyemak nasi madaar malu. Masaut ipun Luh Blenja. Mémé beli, tiang kebus dingin, sirah tiangé uyeng-uyengan, basang tiangé seneb sajan. Jemakang ja malu abedik. Kénten ipun masaut. Raris jemakanga ipun I Nyoman Blenja, I Luh Blenja ajengan. Asapunika taler alit-alité sami, sampunang nyén pati baat kugung, yén iraga matetulung ring nyama braya sakadi I Nyoman Jater, matetulung tekénang I Manéga, polih upah ulam bano, mawasta bé bano, bé ané nomor satu ring jagaté. Kéto nyén cening, mémé ngorahin mapeteket, satuané nak seken nyén ning. Nggih, Mé. Jani yén cening demen matetulung, sinah tuung ané kapanggih. Cara anaké tua ngorahang, yén cening mula bunga, sinah miik lakar alap, ada anggon muspa, ada anggon canang. Yén cening mula kajelé, sinah jelé ané lakar pupunin cening. Iraga to matetulung harus ikhlas, asih asah, asih asuh. Kéto nyén ning, mémé makelo cenik, sajan apa jeg pelucuk béné di tukad-tukadé, krana sing ada luu, makrana mémé jani mapiteket madiolas da nyén ngutang luu ka tukadé, pang sing metu ya di segara, segarané dadi kumuh, kotor, sing pati ada bé, apa lakar daar ning. Nah, amonto mémé masatua tekéning cening, lén iraga jani dadi manusa, pesu uli di segara, pamuputné masih iraga ka segara. Eda nyén cening pati pengkung-pengkung nah ning. Pirengang méméné jani. Cara sesengaké, luung pamulangé, luung lakar metoné, da nyén ngonék-ngonék té, yén sing iraga nulungin, sing nyak kéné, sing dadi kéto nyenané. Amonto tiang masatua nyenan, buak maling kuud, satua bawak sampun suud. Jukut kangkung uyasra, kirang langkung nunas sampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, punika sampun kesaksian pamilet nomor undi kalih. Ratu Ida Dané sareng sami, sané mangkin aturang titiang ring pamilet undi tiga, inggih, galah katur durusang. Om Swastiastu. Mimih Déwa Ratu, adi ramé pesan cerik-ceriké dini, nak lakar ada apa né, Neng? Bulan Basa Bali, Bulan Basa Bali, oké deh. Jani, cening seken nyak ningang mémé masatua? Nggih. Lamun seken, mai, mai. Mai, dini negak, dini lakon negak, yén suba sayaga, ané jani mémé lakar masatua, pan sugih, pan tiwas. Ada koné katuturan satua, Anak mapanyamaan ajaka dua, ané kelihan madan Pan Sugih, ané celikan madan Pan Tiwas. Pan Sugih ngelah ia panak tetelu, muani dadua, luh abesik. Kéto masih Pan Tiwas, ngelah ia panak muani-muani dadua. Umahné madampingan ngening, sakéwala tusing taén adung, masebeng dogén ngajak nyamané. Kacritayang jani, Pan Sugih ngelah geginan ngalih bé ka tengah pasié, ngelah koné ia jukung dadua. Nah, kéto masih Pan Tiwas. Geginané patuh ngalih bé, sakéwala ia tusing ngelah jukung. Kanggoanga ia ditu mamancing di pasisi. Sedek dina anu, ngedot koné Pan Tiwas, kema ka tengah pasié. Sawiréh kenapa, Ning? Sawiréh di tengah pasié liu ada bé gedé. Ditu lantas Pan Tiwas meled kenehné nyilih jukung tekén Pan Sugih. Ngraos ia tekén beléné nagih nyilih jukung. Pan Sugih, baang ja icang nyilih jukung, lakar aba icang ka tengah pasié. Anak kénkén kadén meled pesan icang kema ka tengah pasié. Masaut Pan Sugih. Béh, sengsa ia awaké nyiliang jukung tekén iban cainé. Kekéné awak sing san nang bisa madayung, tangarin awaké cai kelebu di tengah pasié. Nah, ané encén ia legan Pan Sugih maang icang nyilih, lakar kanggoang icang. Nah, yén seken nyet cainé lakar nyilih jukung, to bedangin jemak, jukungé ané bedawanan yén jemak nah, anak ento jukung melahan. Regas ia Pan Tiwas majalan nganginang, ngalih jukungé ané bedawanan. Suba lantas kéto, ulian bes belog polosné Pan Tiwas. Sing san nyang malihin jukung, sing tawanga jukungné ento bésér. Kenehné Pan Sugih kénkén, apanga nyapané ento mati di tengah pasié. Jani, suba koné ia Pan Tiwas teked di tengah pasié, dapetanga suba jukungné liu misi yéh. Mimih Déwa Ratu, ditu Pan Tiwas kéweh makeneh. Yén ia gelur-gelur, nyén kaukina, ia padidiana di tengah pasié. Makelo Pan Tiwas makeneh, malingep saget jukungné. Ditu lantas Pan Tiwas pati grépé, "Tulung, tulung, tiang kelebu." Uling dija kadén tekan béné, makejang nyagjagin Pan Tiwas, ditu béné matakon tekén Pan Tiwas. "Yéh jero, anak ngujang jeroné dini, apa alih jeroné mai?" Masaut Pan Tiwas, "Tulung, tiang kelebu dini. Tiang sing ja ngalih napi-napi mriki, tiang tuah ngedot nawang dogén." Matakon buin béné ané lén. "Ané pidan, liu nyaman icangé kema malali ka gumén jeroné. Sakéwala kanti kajani tusing san ada nang mabalik, anak pada ngujang ia ditu." "Béh ento, anak makejang pada maan gaé melah ditu. Ada dadi patih, ada masih ané dadi prabu, makejang nyén béné ditu maan pagaé melah." "Béh, sajan to kéto. Yén sajan, lan atoang mai kema bareng, anak ngedot masih nénénan dadi pragina." Ditu lantas Pan Tiwas masaut, "Nah, jani kija ya keneh cainé, icang ja ngatoang. Sakéwala, tulungin malu icang jani, malikang jukungé ené." Ditu lantas béné makejang nulungin Pan Tiwas, ada ané nyuun, ada ané ngretin, ada masih ané nyogokang. Pan Tiwas tawang cening kénkén ia, itep ja ia negak duur jukungé sambilanga gending-gending. Suba lantas kéto, teked jani Pan Tiwas di pasisi. Béné kénkén pada kampih makejang. Ditu lantas béné duduka tekén Pan Tiwas. Liu pesan béné, abana ka peken lantas adepa. Kékéto nyén gegaéné sesai jemaka Pan Tiwas kanti ia dadi sugih. Kacritayang jani, Pan Sugih lemah peteng ia ka tengah pasié, sakéwala sing saman benang abesik. Makelo-kelo dingeh lantas Pan Tiwas koné sugih ulian ngalih bé. Ditu Pan Sugih makeneh. Béh, miribang mula agetan jukungé totonan, jani lakar tagih jani jukungé totonan, lakar tegarang bén mani aba luas, miribang patuh awaké liu masih ngaba bé mulih. Suba lantas kéto, buin mani semengané, Pan Sugih sayaga ia lakar ka tengah pasié, kaukina panakné. "Ning, Ning, mai. Jemak wadah béné, ané gedénan jemak, jani bapa lakar ka tengah pasié ngalih bé. Eda pesan nyén cening mulih, ditu negak di betén punyan waruné, apang bapa nyanan tusing paling buin ngaukin cening." "Nah, Pa, lakar antiang tiang bapa dini." Kéto pasautné. Jani, teked koné ia suba Pan Sugih ditu di tengah pasié, nepukin unduk ané patuh tekén Pan Tiwas. Ditu Pan Sugih takonina tekén béné. "Jero, enyén jeroné nénénang? Anak ngujang jero dini?" "Icang ba madan Pan Tiwas, icang ba madan Pan Tiwas pang makejang pada nawang." Matakon buin béné ané lén. "Ané malu, ada masih anak mai?" Liu béné nutug kema ka gumén jeroné, sakéwala kanti jani sing san ada nang mabalik, anak pada ngujang ia ditu. Matakon Pan Tiwas. "Oh, ané i malu, liu béné kema. Enyén ento, miribang ento nyaman icangé, ané madan Pan Tiwas. Ipidan apa oranga tekén Pan Tiwas, kanti béné makejang bareng kema?" Oranga makejang dadi pragina, makejang koné béné maan pagaé melah ditu. Masaut buin Pan Sugih. "Béh, iba bé lengeh, suba bakatanga iba ban melog-melog. Ditu tawang béné suba makejang pada mati, ada gorénga, ada tununa, ada masih ané anggona pésan." Ningeh pasautné Pan Tiwas buka kéto, gedeg suba basang béné makejang. "Béh, yén seken cara munyén ibané, ipidan awaké belug-beluga tekén Pan Tiwas, jani iba lakar anggon kai pasilur." Ditu lantas makejang béné pada nyaplok-nyaplok Pan Sugih. Ada nyaplok sirahné, ada nyaplok limané, makaukud awakné Pan Sugih caploka. Suba lantas kéto, buin mani semengané, kampih ia Pan Sugih ka pasisi, tepukina tekén panakné, ditu lantas jagjagina. Mara tepukina bapané telah matatu, telah magetih, ditu panakné Pan Sugih ngeling sambilanga ngandong bapané abana ka kubu. Teka di kubu, nyansan rered angkihané Pan Tiwas ngemasin mati. Kacritayang jani, Mén Sugih sesukat kalaina mati tekén kurnané, nyansan niwasang dogén. Ia lakar ngidih tekén Pan Tiwas tusing juari. Ditu lantas ngelah keneh panakné Ni Luh Sekar orahina madagang laklak. Jani, teka suba masan manyi, gaénanga Luh Sekar laklak duang emblong, orahina ngadep ditu di padiwangané. Disubané kéto, sing san nyén ada nak meli laklakné Luh Sekar, ngundap nguyuk ia ngajinang dagangan kanti ia pules. Teka lantas penyamuné ajaka lelima. Kenyel ia ngaukin dagangé, nanging Luh Sekar tusing san nyak bangun. Masaut penyamuné ané paling tuana. Nah, jani, jeg jemak suba laklakné, daar dini ajak makejang. Buin kesep, yén ia bangun, iraga nu dini bayah laklakné. Yén iraga suba magedi, ia sing masih bangun, depin dong ia paling, nyén ja kadéna naar laklakné nénénan. Kanti telah laklakné Luh Sekar, sing masinan ia bangun, ditu lantas kalahina tekén penyamuné. Bangun Luh Sekar, dapetanga emblongné puyung, ditu ia makeneh. Bih, né nyén ia naar laklak awaké né makejang. Yén jelema sing san ada nyuh makrépesan, yén cicing sing san ada dingeh makerah. Makelo Luh Sekar makeneh, ngedébras ia bangun uling tegakné. Mara majalan duang tindakan, karasa likat ia majalan, lantas balina sema. Bakatanga atebih nyelekak laklakné ditu. Ditu Luh Sekar lantas gedeg basangné. Dong iba né naar laklak kainé. Kereng iba ngamah laklak kainé. Ané jani dadi tan pasemu iba ngamah laklak kainé, dong pocol jani kai madagang laklak. Kéto abetné Luh Sekar. Ulian bes gedeg basangné Luh Sekar, telah jani bis-bisa bagané Luh Sekar kanti telah magetih. Ditu lantas Luh Sekar mati ulian naanang sakit. Nah, Ning, apa ané bakat ban cening resepang uling satuan méméné né mara? Kéné, Ning, iraga dadi manusa idup di guminé, apa buin yén cening dadi nak sugih, eda pesan cening sombong, eda pesan cening nyapa kadi aku. Iraga dadi segarané, eda pesan cening nyemerin segara. Sawiréh kenapa? Yén segarané cemer, sinah tusing lakar ada bé. Ento ané ngranayang para bendégané tusing nyidang ngalih pangupa jiwa. Nah, amonto jani mémé masatua, Ning. Jani dadi suba cening buin mabalik maplalian ngajak timpal-timpal ceningé. Meli salak ka Peken Ubud, satua bawak suba suud. Om Santi, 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 Om. Inggih, asapunika taler sajian pamilet wimbakara masatua Bali nomor undi 3. Sané mangkin maka pamilet undi terakhir. Tiang nunas majeng ring pamilet nomor undi 4 mangda ka panggung. Inggih, galah katur durusang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, cening-cening ajak makejang. Punapi gatra? Becik, Mé. Nggih, yan lagi mangkin ngiring masatua malih. Ajang dumun HP-n cerik-ceriké. Suud malu cening playan HP. Mai cening mai ajak makejang, ajaka nyén masatua Bali. Ané mamutra, ya I Tukang Pancing. Nah, cening, di pasisi pasih, di pasisi kangin, ada anak mamondok, tuah padidiana pesan. Ia madan I Aget. Geginané sesai-sai, tuah maboros, tekéning mamancing dogén. Lemahné, ia luas ka pasihé lakar maboros. Nanging, petengné, ia luas ka tengah alasé lakar maboros. Kacerita jani, sedek dina peteng, galang bulan luung pesan. Ditu ia I Aget lantas nyemak pancingé, tur nyemak jukungé, lantas ia ngelaut ka tengah pasihé. Ditu lantas ia ngentungang pancingé. Suba tusing makelo, saget suba ada ané ngedetin pancingé ento. Lantas pancingé ento kabantus. Nanging tuara ja ebé ané bakatang. Tuah kaang atebih ané setata ngedet di pancingé. Lantas kaangé ento kaentungang ka tengah pasihé. Ditu lantas I Aget buin ngentungang pancingé ento. Nanging tusing makelo saget buin ada ané ngedetin pancingé ento. Mimih diorah. Gedeg koné basangé I Aget, buin icang, kaang adi ané bakatang icang jani. Lantas, kaangé ento jemaka tur kauntanga buin ka pasihé. Ditu lantas ia makisid tongos ané elénan buin. Suba teked ditu, buin koné ia ngentungang pancingé ento. Mimih diorah. Kanti suba makelo pesan, ia tusing ja ada ané ngedetin pancingé. Suba makiré kanti galang kangin, nanging tuara ada masih ané ngedetin pancingé ento. Ditu lantas I Aget makita mulih, mara ukona kapedeta pancingé ento, mimih diorah. Buin saget ada ané ngedetin pancingé ento. Nah, jani suba i déwék lakar maan ebé ané gedé, adi baat kakéné adi pancing déwéké. Mara bantusa pancingé ento tur kapait, mimih diorah. Buin I Aget makengan, adi tetep adi, setata iraga maan kaang. Nanging kaangé ento marupa buka I Bunga luung pesan. Dadéné, ditu ia makeneh-keneh I Aget kakéné pepinehné. Mimih diorah. Ené, kaangé ené, suba lakar baba mulih dogén. Nyén nawang, ulian kaangé ené, i déwék bisa aget, bisa ada lakar nekaang. Nah, lantas buka kéto, kaangé ené, abana mulihné tur gantunga di cacapan paonné. Kacerita jani, suba lemah, ngéncolang ia I Aget nyemak étéh-étéhné ané lakar anggona maboros. Ditu lantas ia majalan ka tengah alasé lakar maboros. Nah, suba teked di alasé, ditu ia nepukin I Kijang, lantas témbaka, panaha, tur borosina. Nanging kijangé ento malaib. Kanti tusing ia bakatanga. Nah, suba kani peteng pesan, ditu I Aget mara mulih. Sasubané di uling ejoh, suba ia nepukin di pondokné, ada koné anak luh jegég pesan. Ditu ia ngéncolang majalan tur nuju pondokné. Suba teked ditu, lacur ia, nanging anaké eluh jegég totonan, suba tusing ada di pondokné. Ditu lantas I Aget napetang ada dedaran liu pesan. Lantas dedarané ento ajenga kanti wareg pesan, tur ia lantas sirep. Buin mani semengan, marasa ada anak nundun déwékné. Mara ia bangun, tur ia ngedat, tusing ia nepukin enyén-enyén di sampingné. Mimih diorah. Enyén koné anaké eluh ento. Adi ia bisa di jumah iragané. Ibi sanja ada nak ngaénang dedaran, ané jani ada anak nundun déwéké. Nah, ditu senga ia makineh ngintip tur ngéka daya. Jemaka makejang piranti ané anggona maboros to. Laut, Ia majalan ka tengah alasé, nanging ia buung ka tengah alasé. Ia nglingkung kema di samping umahné I Aget. Uling ditu suba lantas ia ngintip. Nah, jani uli dini iraga lakar ngintip. Nyén sujatiné anaké luh ento, jelema apa manusia? Tusing makelo ia nongos ditu, saget suba dapetanga uli kaangé ané magantung ento. Yur, wih, pesu andus malingkuban ngebekin pondokné I Aget. Buina suba makelo-makelo mati koné andusé ento, masilur dadi anak eluh jegég né tan kadi-kadi. Ditu ia I Aget bengong. Tumbén jani I Aget ningalin anak eluh jegég buka kéto. Kanti ngetél peesné I Aget. Tusing ia ngidang naanang keneh ngeret kanehné ia. Ditu lantas ia ngéncolang malaib nuju ka kaangé ané magantung ento. Lantas kaangé ento jemaka tur cakcaka kanti dedek remuk. Makelo-kelo uling sikat ento, anaké eluh jegég ento, tusing ia buin ngidang malipetan mawali ka tengah kaangé. Kacerita jani, makelo-kelo anaké eluh ento suba dadianga pakurenan tekéning I Aget. Nah, kacerita jani, Ida Anaké Agung ané nyeneng, ané malinggih di désané ento, mireng orti indikné I Aget ngelah kurenan jegég. Ditu lantas Ida krana. Krana bes kaliwat momo Idané, Ida ngarsayang kurené I Aget. Lantas ngutus pepatih Idané mangda natasin ka umahné I Aget. Lantas ngenikayang mamadik kurené I Aget. Duaning I Aget kaliwat sayang tekén kurenané. Kéto masihina kurenané kaliwat tresna kapén I Aget. Tusing kairingang indik pangarsan Ida Anaké Agung. Mimih déwa. Duaning kéto, perlu pesan kayun Idané Naké Agung. Lantas ia ngutus pepatih Idané lakar ngrejek ja I Aget. Nanging bes kaliwat saktiné I Aget, dadiné Ida Anaké Agung tusing mrasidayang lakar ngrejek ja I Aget. Ditu lantas Anaké Agung mabéla pati tekéning I Aget. Makelo-kelo kasor Ida Anaké Agung, terus raris Ida séda. Nah, sesédané Ida Anaké Agung, makejang panjaké tusing bani buin lakar nglawan I Aget. Makejang panjaké subakti tur nunas urip kapining I Aget. Makelo-kelo saking subaktiné I Aget tekén, makelo-kelo panjaké saking subaktiné tekén I Aget, lantas I Aget kajenekang ratu dadi anak agung di désané ento. Nah, cening, amonto nyan satuan méméné, sakadi batang bulan bahasa, Segara Kerti, campuhan urip, dan artiang mémé, hidup matiné tuah ditu di segara. Tusing dadi cening ngelah keneh momo, tusing dadi cening iri ati tekén timpal, apa buin cening lakar ngelahang gelah timpal. Déning cening nglaksanain buka kéto, sinah baya ané katepukin cening. Sakadi Ida Anaké Agung ané ada di satuané. Nah, cening, amonto nyan mémé masatua, jani galah suba sanja, muma cening mulih tulungin mémén ceningé nyampat, tur da engsapina cening malajah. Jani kapuputang antuk mémé parama santi. Om Santi, Santi. Inggih asapunika sampun kalaksanayang wimbakara masatua Bali rahinané mangkin. Puput parikrama wimbakara masatua Bali ring Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod rahinané mangkin. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami mangda jenek iriki nyantos abosbos. Duaning para angga pamriksa kantun mabligbagan nyilihin sapasira sané dados jayanti ring wimbakara masatua Bali rahinané mangkin. Punika taler aturang titiang, duaning ring wimbakara nyurat aksara Bali lan ngwacén aksara Bali kantun durung puput, titiang nunas mangda Ratu sareng sami kantun jenek iriki. Inggih, suksma. Lagi berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan. Api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lagi berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan. Gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita. Merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lelaki berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lelaki berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lagi berdiri tegar. Negeri pengasingan takkan bisa lemahkan api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lagi berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lelaki berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan. Api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lelaki berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan. Gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. tegar. Negeri pengasingan takkan bisa lemahkan api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lelaki berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lelaki berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan. Api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lelaki berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan. Gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lagi berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan. Api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lagi berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan. Gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lelaki berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan. Api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lelaki berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan. Gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lagi berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan. Api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lagi berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan. Gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Lagi berdiri tegar, negeri pengasingan takkan bisa lemahkan. Api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi karbon dioksida per tahun. Laporan UNDP pada tahun 2007 juga menyatakan bahwa sektor kehutanan menjadi penyumbang terbesar emisi karbon yang dilepaskan sebagai akibat deforestasi dan degradasi hutan. Lagi berdiri tegar, dinding penjara tak bisa lumpuhkan gelora perjuangan untuk tanah air dan bangsa. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. lagi berdiri tegar. Negeri pengasingan takkan bisa lemahkan api perlawanan untuk rakyat Indonesia. Semaikan mimpi, tebarkan cita-cita, merdeka sejati takkan pernah musnah. Bung Karno takkan pernah redup, tetap menyala di dalam jiwa. Bung Karno takkan pernah mati, kan selalu hidup di dalam hati. Bung Karno takkan pernah sayu, tetap bergema dalam dada. Bung Karno takkan pernah pergi, kan selalu mengalir di dalam darah. Selagi matahari terbit dari timur, takkan luntur setiaku padamu. Menurut data yang dirilis oleh World Resource Institute pada tahun 2012, Indonesia menjadi negara terbesar keenam penghasil emisi karbon di dunia dengan 1,98 miliar ton emisi. Kadi paring sikan titiang, duaning malih maturan galah, polih galah titiang jagi matur-atur, sané mangkin titiang langsung manten puniki nggih. Pacang nguningayang hasil evaluasi wau rikalaning wimbakara nyurat aksara Bali. Sané kapertama uningayang titiang, rahajeng dumun majeng ring para pamilet duaning sami sampun majanten polih juara. Duaning niki wénten kategori, wénten putra, wénten putri, wénten sami polih juara. Icénin tepuk tangan dumun nggih, mangda meriah. Inggih, aturang titiang wau sampun, titiang nureksain pakaryan alit-alité sareng semeton titiang. Sané pinaka geguat titiang sampun uningayang titiang wau ring ajeng, sané mangkin uningayang titiang hasil evaluasi manten. Sané kapertama, inggih punika wangun utawi bentuk sesuratan alit-alité sampun becik pisan, tepek suratané nika sampun becik pisan nika. Malih pisan aturin tepuk tangan dumun. Inggih, wau sesuratan nika ampun manut kadi geguatnyané nika ampun wénten buleg, ampun wénten kotak-kotak, nggih. Nah, ring pasang aksara mangkin uningayang titiang, benar dan salah nika, nggih. Ring pasang aksara alit-alité uning nénten pangangge aksara suara? Uning pangangge aksara suara? Napi manten nika? Napi? Wénten ulu, wénten suku, wénten taléng, wénten taléng tedong, miwah pepet. Nggih, yéning taléng masuara napi? Napi? Nggih, nggih. Iwau nika wénten sané iwang nyurat mémé, nggih. Nika wénten mémé surat nika nganggé pepet. Nika mawinan iwang, nggih. Taler yéning nyurat lega sareng kruna baret, nggih. Nika wénten le sareng re. Nika wénten le nika sareng re nika. Le dados mapepet. Nika patut kagentosin antuk lelenga. Re nika ten dados mapepet, patut kagentosin antuk rerepa. Nggih, wénten lega. Nika kasurat antuk le mapepet, nika iwang, nggih. Taler baret, anginé baret, nika re taler mangda nganggén rerepa. Taler wénten kruna rangkepan wianjana iwau. Kruna mancing, nggih. Nika wénten rangkepan NC nika. Mancing, N ketemu C. N nika mangda kagentosin antuk nya, nggih. Nya. Taler pangangge tengenan, nggih. Pangangge tengenan, uning pangangge tengenan? Apa wénten pangangge tengenan? Ah, ketiga. Wénten papat. Nggih, pangangge tengenan nika bisah, surang, cecek, adeg-adeg. Nggih. Yéning nyurat kruna pasih nika mangda nganggén bisah, ampunang nganggé ha ka adeg-adegé nika iwang, nggih. Pasih nika pun wénten tengenan nika ha. Taler jagung, jagung nika wénten pun nganggé cecek, nganggé tengenan eng, nggih. Nah, taler niki wénten kruna bias sareng tiang. Rikalaning nyurat kruna bias, taler kruna tiang, nika wénten i ketemu a. Yéning wénten nika kruna lingga, duang, napi wastané kruna lingga duang kecap, nggih, utawi kruna lingga kata dasar duang, kruna lingga duang kecap, ada nggih. Nah, nika kan wénten i ketemu a. Yéning i ketemu a, a nika kubah dados wa, ya, bias. Mangda nganggé ya, sampunang nganggé a. Oke, taler yéning nyurat kruna tiang nika wénten i ketemu a taler anggén ya, nggih, tiang, ampunang nganggé a. Yéning nika kruna lingga tigang kecap utawi langkungan ring tigang kecap, nika wénten i ketemu a. Contoh nika tabia, nggih. Nika wau nganggén nania, tabia, wénten. Ampunang nika nganggén a. Nggih. Wantah kadi asapunika, evaluasi ngeninin indik iwau rikalaning pasang aksara utawi benar dan salah. Yéning indik kerapian, iwau sampun sami rapi, nénten-nénten sané ageng, nénten-nénten sané alitan, aksarané nika sampun serasi. Taler ketuntasan nika sampun tuntas, wantah wénten ané tuntas nika sareng kalih, nika malih kanan galah malih bedik nika, nggih. Inggih wantah kadi asapunika sané prasida aturang titiang, ngeninin indik evaluasi wau rikalaning nureksain pakaryan alit-alité ring sajeroning wimbakara nyurat aksara Bali. Sané mangkin uningayang titiang, sapasira sané pinaka jayanti ring sajeroning wimbakara nyurat aksara Bali kategori putra, nggih. Pinaka juara pengabdi, dumun, nggih. Pengabdi satu utawi pengabdi siki, kaolihang olih nomor undi 1. Antuk gebogan nilai 871. Oke. Pinaka juara tiga, nggih, mangkin nika ampun juara harapan satu, mangkin juara tiganya, nggih. Juara tiga kapolihang olih nomor undi 3, nggih, antuk gebogan nilai 955. Pinaka juara dua utawi jayanti kalih, jayanti kalih niki kapolihang olih nomor undi 4. Nggih. Antuk gebogan nilai 994. Majanten sampun sané pinih jayanti kapertama niki sampun pastika nomor undi kuda? Nggih, nomor undi 2. Nggih. Rahajeng aturang titiang, ajeng ring para pamilet wimbakara kategori putra. Sané mangkin uningayang titiang ring kategori putri, nggih. Pinaka jayanti pengabdi kaping siki nika nomor undi 03, 03, nggih. Antuk gebogan nilai 863. Pinaka jayanti kaping tiga niki nomor undi 1. Nggih. Antuk gebogan nilai 938. Jayanti kaping kalih nomor undi 04. Antuk gebogan nilai 957. Dados dané juara satuné sampun pastika nggih. Jayanti satuné pastika sampun nomor undi 02. Nggih, antuk gebogan nilai 1019. Nggih, wantah kadi asapunika, prasida antuk titiang matur, kirang langkung antuk titiang matur, titiang nunas geng nunas sinampura. Galah waliang titiang majeng ring ugrawakia. Nggih, suksma. Inggih, suksma atur titiang majeng ring angga panuréksa wimbakara nyurat aksara Bali. Sané mangkin tunas titiang majeng ring angga panuréksa ngwacén aksara Bali, mangdané ngicén wara-wara utawi evaluasi, punika taler mangda ngatur uningayang sapasira sané dados jayanti. Inggih, galah katur durusang. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara, galah sané katiba ring padéwékan titiang. Pinih riin sané mustikayang titiang Bapak Perbekel Désa Dawet Kelod. Punika taler sané kusumayang titiang Bapak BPD Désa Dawet Kelod. Taler Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, sané sampun ledang nyarengin kantos puput pamargi parikrama puniki. Sané tan prasida antuk titiang nyarengin siki kalih para uleman sami, nggih, sané wangiang titiang. Taler majeng para pamilet, pamekasnyané pamilet wimbakara ngwacén aksara Bali niki pantaraning sekaa truna, nggih, utawi yowana. Nah, ring rahina mangkin, titiang sadurungnyané jagi matur-atur. Sadurungnya punika, lugrayang titiang ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Inggih, ring galah mangkin, titiang jagi sadurung titiang nguningayang, nggih, sadurung titiang nguningayang, titiang jagi nureksain, nggih. Nggih. Sané napi, sané dados katureksain punika, nggih, rikalaning wimbakara ngwacén. Nggih. Nah, sadurung alit-alité ngwacén napi wastané naskah, nggih, sané kaicén punika, ya. Nunas alit-alit sami, duaning sampun kaicén galah, nggih, mangda ngresepang dumun, nggih, wangun aksarané punika, nunas nika sumekenang dumun, nggih. Nah, sadurung alit-alité ngwacén, ngawit ngwacén, sumekenang dumun, nggih, indik aksarané punika. Kadi nika, nggih, nika sumekenang. Duaning ring aksara Bali puniki akéh sané mawasta aksara mamadu, nggih, sané mawasta aksara mamadu, inggih punika aksara A mamadu sareng aksara Ta. Nggih, ya. Napi baosné méréb kadi nika, nggih. Aksara Pa punika pateh sakadi aksara Wa, nggih. Aksara Ca pateh méréb ring aksara Ca sareng Sa, nggih. Nika mangda kajantenang dumun utawi sumekenang, nggih. Nah, yéning sampun alit-alité sumeken, nggih, nika wau prasida wacén sakadi napi sesuratan. Nika, yéning dados, nika mangda sida ngruna, nggih, mangda sida ngruna, sampunang pegat-pegat, nggih. Nah, nika indik keutuhan baca, lanturan titiang indik ketepatan baca, nggih. Nah, ring sampun kasumekenang, nggih, indik aksara punika sinah majanten sampun, nggih, becik wewacanané, nggih, mangda sida ngruna. Sakadi napi wastané, nah, pangater puniki, nggih. Sané sakadi pangater puniki, sané pertama indik pangater, wénten pangater ma, wénten pangater ka, wénten pangater sa miwah pa. Nggih. Nah, ring naskah punika wénten pangater ma punika kawacén ma, nggih. Sampunang kawacén mamula, nggih, sampunang. Duaning pangater ma punika kawacén ma, nggih. Dadosnyané mamula. Nggih. Mamula. Nah, kénten. Nika indik pangater, nggih. Taler indik pangangge suara, aturan titiang, indik pangangge suara, sakadi napi sané kabaosang olih panureksa wimbakara nyurat wau, nika pangangge suara wénten akuda? Akéhné? Wénten lelima. Nggih. Pangangge suara, nggih, pangangge suara. Wénten ulu, nika masuara. Tapi i, wénten suku, nika masuara u, wénten taléng tedong, nika masuara o, wénten pepet, nika masuara e, wénten taléng, nika masuara é. Nah, nika, nggih, mangda sumekenang. Nah, niki, napi wastané, terkecoh niki, nggih. Nah, niki alit-alité akéh, napi wastané kari paling, nggih. Nah, cén sané munyi é, cén sané masuara e, nika, nggih, taléng sareng pepet punika, nggih. Nah, nika. Pinaka conto puniki wénten sané mawacén aji betén utawi ampura aji betén, nggih. Nah, sané patut punika wewacanané aji beton, nggih. Nah, duaning wénten tedong atut ring aksara punika, nggih, nika mangda kauratiang, nggih. Rikalaning wénten tedong atut ring aksara punika, nika mangda kauratiang. Mangda nénten kawacén aji betén. Nggih. Wénten sané patut aji beton. Kadi nika pangwacanan. Taler wénten sané ngwacén sayanupayan. Nggih, sakéwanten sané patut punika sayan-sayan. Duaning niki mangda kauratiang taler nggih, gémpélan sa miwah gémpélan pa. Nggih. Nika mangda kauratiang, mangda nénten wewacanané iwang nggih, sayanupayan. Mangda nénten kénten. Nggih. Nika indik ketepatan baca nggih, miwah keutuhan baca. Taler indik intonasi puniki nggih, alit-alit sami utawi para yowana, mangda kauratiang nggih intonasi rikala napi wénten carik siki nika kawastanin tanda koma, nggih. Rikala punapi wénten carik kalih nika tanda baca titik, nggih. Marérén, nggih. Nah, yéning rikala carik siki nika alit-alité sampunang marérén, kéwanten jebos nika marérén, nggih. Nah, kurang wacén kadi nika, nggih. Yéning sampun napi manggihin carik kalih, nah, nika wau alit-alité kénten marérén. Nggih, nika indik intonasi, nggih. Titik koma. Taler vokal, nggih. Nah, rikala napi alit-alité ngawit wacén teks punika, nggih. Icén punika bayu kénten istilahnya, nggih. Nah, icén bayu istilahnya, nggih. Mangda sida becik wewacanané kénten, nggih. Nah, nika indik intonasi. Jadi, maosang indik penampilan, sami sampun becik penampilan. Nggih, punika. Nah, sadurungnyané nunas tepuk tangan puniki, majeng alit-alit duwé, nggih. Nah, duaning punapi, duaning sami sampun prasida ngwacén aksara Bali. Punika, nggih. Nah, diastun wénten kantun pegat-pegat wewacanané ten kenapi, nggih. Wénten kantun uning, nggih, kantun uning utawi éling ring soroh-soroh aksara Bali, nggih, nika. Nah, sané mangkin jagi uningayang titiang sapasira sané ngamolihang jayanti, nggih. Sané mangkin indik kategori putra puniki, nggih. Pamilet wimbakara ngwacén aksara Bali pantaraning yowana kategori putra. Nggih, nunas becikang dumun nomor undiannya, nggih. Becikang dumun, nggih. Mangda ten engsap, nah. Sané pinaka jayanti kaping papat, nggih. Antuk gebogan nilai 1067. Niki kategori putra nggih, dumun. Nunas pirengang. Pinaka jayanti papat, antuk gebogan nilai 1067, kapolihang olih nomor undi 01. Rahajeng. Sira 01? Sira nomor undi 01? Sira, nggih. Nggih. Nggih, molihang jayanti kaping papat. Lantur, sané pinaka jayanti kaping tiga. Antuk gebogan nilai 1907. 1097, nggih. Jayanti kaping tiga punika kapolihang olih nomor undi 04. Sira, nggih, rahajeng. Lanturang titiang, sané pinaka jayanti kakuda niki? Kedua. Nah, kapertama, nggih. Sané kapertama niki, nggih. Jayanti kapertama, sapasira puniki, nggih. Ring kategori putra puniki, jayanti kapertama, antuk gebogan nilai 1062. Nggih. Sané pinaka jayanti kapertama, antuk gebogan nilai 1062, inggih punika nomor undi 0, 0 kuda? 02. Nggih, rahajeng. Nah, punika taler sané pinaka jayanti kaping kalih, antuk gebogan nilai 1034, punika kapolihang olih nomor undi 03. Nggih, rahajeng. Lanturang titiang, pamilet sané nyarengin wimbakara aksara Bali miwah ngwacén, nggih. Ngwacén niki kategori putri, nggih, kategori putri. Nunas pirengang. Sané pinaka jayanti kaping papat. Nomor, nggih. Sané jayanti kaping papat. Antuk gebogan nilai 1072. nanggu lima. Nggih, siu nanggu lima, pinaka Jayanti papat untuk nomor undi 01. Kénten niki? Nggih, rahajeng nggih. Lanturang sané pinaka Jayanti kaping tiga. Punika antuk gebogan nilai 917. Punika kapolihang olih nomor undi 02. Kénten? Nggih, rahajeng. Lanturang titiang sané pinaka Jayanti ke pertama. Nah, puniki ke pertama, satu siri puniki. Antuk gebogan nilai 974. Sira molihang? Antuk nomor undi 003. Rahajeng, nggih. Dados Jayanti ke pertama. Nggih. Sané mangkin Jayanti kaping kalih majanten sampun. Nggih. Nomor undi 04 antuk gebogan nilai 903. Nggih, rahajeng aturang tiang majeng pamilet, niki majanten sampun nggih, sami ngemolihang nggih, nénten pocol su nggih, nénten pocol nyarengin wimbakara. Nah, kadi punika sané sida atur uningayang titiang, maka kirang langkung atur titiang, titiang nunas sagung rena pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma atur titiang majeng ring angga panurésa ngwacén aksara Bali. Sané mangkin aturang titiang majeng ring angga panurésa masatua Bali. Tiang nunas mangda ngicén pawara-wara utawi evaluasi sadurung atur uningayang sapasira sané dados Jayanti Wimbakara masatua Bali. Inggih, galah atur durusang. Inggih, sebelumnya ngiring sareng-sareng Om Swastiastu. Inggih, sané kusuman titiang Bapak Perbekel Semarang Kelod, taler para leman, para pamilet, ring rahina puniki, sané sampun nyarengin lomba, sané tresna sihin titiang. Suksma antuk galah sampun kapiburin padewekan titiang, titiang angganin saking juri, pacetokan masatua Bali tingkat PKK. Sadurungnyané titiang ngobihang sapasira sané polih Jayanti ring rahinané puniki, titiang jagi nguningayang akidik indik unteng sané kaanggén sapasiku rikalaning titiang nureksain ibu-ibu masatua ring ajeng nggih. Sané kapertama wénten kabaos keutuhan satua. Yén wikan titiang sami ja wikan masatua, tiang nak demen masatua. Wantah yén masatua Bali puniki wénten pantang, wénten struktur, struktur yang lengkap nggih, keutuhan satua. Nika sané katureksain iwau. Wénten pamahbah, wénten bantang, wénten piteket. Nika pamahbah nika rikalané ibu-ibu kapertama sadurung masatua kan, "Mai, mai, cening, cening, dini paakang malu." Nah, nika kawastanin pamahbah. Nika sampun sami, sampun madaging. Punika bantang, bantang napi satuané sampun tegep, sudah lengkap diceritakan napi durung. Terakhir wénten piteket utawi pesan yang disampaikan dalam satua sané baktaang oleh ibu-ibu iwau nggih. Sané kaping kalih wénten kemampuan bercerita. Yén anak masatua, kénkén anaké masatua. Pastika sampun mangda nudut kayun sang sané mirengang satua ibu-ibu punika. Wénten nika narasi. Ring tengahné nika punika, bedakan narasi, membaca narasi dengan membaca dialog. Ya, narasi nika kan nyritayang kacritayang mangkin ring rahinané puniki, di dinané mangkin ada belibis putih, nika narasi nika nggih. Yén dialog, éngkén ibu orang dialog ni pan sugih tekén pan tiwas. Nika harus dibedakan nggih. Kéngkén yén pan sugih, kéngkén karakterné, kéngkén pan tiwas, kéngkén karakterné, nika harus siosang. Nggih, ampunang patehanga narasi sama suaranya, pan tiwas patuh munyiné, yén panakné pan sugih patuh munyiné, kéngkén pang melénan gitu. Kaping tiga, punika vokal. Nah, kena yang satu itu vokal, itu sudah termasuk vokal nggih. Vokalnya harus jelas. Ampunang kemik-kemik, nah. Niki sampun ya sami jelas niki vokal-vokal ibu-ibu sampun kenceng-kenceng niki. Kaping empat wénten penghayatan. Penghayatan nika kéngkén ekspresi mimik wajah ibu-ibu rikala tokoh nika sedih, gedeg, kéngkén yén anak sombong. Nah, nika matiosan nggih. Punika taler wénten gerak. Kéngkén makayang narasi, gerak gitu. Memang ibu-ibu nika kanggé stand mic. Yén wacén narasi niki ring tengah. Ampunang nyedodok apisan. Narasi mriki, dia wacén dialog mriki. Pan sugih icéné karakterné ring kenawan. Ring kébot, ampun pun. Kébot. Punapi mawinan sapunika? Pan sugih puniki karakternya sombong. Sombong, tokohnya tokoh antagonis. Yén antagonis pejang pun di kiri, di kébot. Yén protagonis, dia tokohnya baik, pejang ya di kenawan. Niki kénten, niki kok manten ibu. Ya narasi jadi tengah-tengah, ampun ibu, ampunang nyedodok apisan dialog mriki, narasi mriki. Mangda matiosan nggih, malih kedik manten. Indik bahasa, basa sané kaanggén mangda lembut, basa kepara sané kaanggén. Duaning niki ibu-ibu masatua jagi nyeritain alit-alit. Alit-alit niki mangda mrasidayang mencerna apa yang dibicarakan. Tapi ini satuan ibu mangda dicerna, mangda kauningang oleh alit niki nggih. Basa sané kaanggén basa kepara. Taler mrika wénten akidik basa-basa sané pamileté sané kesleo akidik. Kembang lemlem nggih, ampunang kembang lemlem. Kembang lemlem gitu. Nah, niki wénten beraris ipun kepaon. Nah, niki kirang sané. Yéning ibu jagi nganggén basa kepara, lantas ya kepaon, ampunang ngraris ya kepaon. Yén ngraris niku kan ampun basa singgih masuk itu. Yén nak masatua ajak basa kepara ampun nganggén. Terkecuali ibu wénten dialogné sareng Ida Pedanda. Misalnya nganggé pedanda cerita pedanda baka niku pasti wénten basa-basa nek anggén basa singgih. Inggih wantah punika manten sané wénten akidik sané sobiahang. Lanturnyane puniki niki kasobiahang indik para jayanti. Nah, pastika niki sampun sami ngemolihang jayanti niki. Niki pamiletne wénten papat. Pastika sami sampun ngemolihang jayanti. Tepuk tangan dumun. Ing pamilet kesatu niki ibu-ibu. Saya sampun semangat nyarengin. Titiang nglawanin saking Harapan 1, juara 4. Kapolihang olih nomor undi 04. Antuk gebogan nilai 1123. Juara 3, utawi Jayanti 3, niki nomor undi 2. Antuk nilai 1173. Nah, niki Jayanti kapertama sareng Jayanti kaping kalih niki. Jayanti kaping kalih. Nomor undi kuda niki? 1 napi 3? Jayanti kalih nomor undi 01. Pastika Jayantika pertama niki nomor undi 03. Inggih, rahajeng ring para Jayanti sareng sami nggih. Wantah sapunika sané prasida aturang titiang ring rahinané mangkin. Menawi wénten atur titiang tan manut ring arsa, titiang nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih suksma atur titiang majeng ring angga panuréksa wiwakara masatua Bali. Ratu Ida Dané sané wangiang titiang, sané mangkin lanturang titiang acara puniki antuk nyukserahang hadiah. Kapertama, titiang nunas majeng ring pamilet nyurat aksara Bali istri mangda ngranjing ring panggung. Inggih, durus. Titiang nunas majeng ring dados Jayanti siki mangda ring sisi kauh, nglantur kalih, tiga, lan pat nganginang nggih. Satu ring sisi kauh, kalih ring sisi, nggih. Inggih. Titiang nunas majeng ring dané Kliang Banjar Tengah, mangda rauh ring panggung nyukserahang hadiah puniki. Kliang adat Banjar Tengah, wénten? Inggih, titiang nunas majeng ring dané jero kliang adat Sangging, titiang nunas mangda rauh ring panggung nyukserahang hadiah puniki. Saling membantu, saling tersenyum, dengan teguh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan sumber daya manusia. Inggih, suksma atur titiang, titiang nunas mangda dané jero kliang mawali, adik-adik mangda jenek dumun ring panggung nggih, mundur dumun nggih, tiga langkah ke belakang nggih. Nggih. Selanturnyané titiang nunas majeng ring alit-alit, pamilet wimbakara nyurat aksara Bali sané lanang mangda ngranjing ring panggung. Inggih, durus. Titiang nunas majeng ring dané jero keliang adat Banjar Pande, mangda nyukserang hadiah punika. Inggih, suksma aturang tiang majeng ring dané jero keliang Banjar Pande, tiang nunas mangda mawali, adik-adik mangda mundur malih dumun nggih, jenek dumun ring panggung nggih. Sané mangkin, titiang nunas majeng ring alit-alit pamilet wimbakara ngwacén aksara Bali istri, mangda munggah utawi ngranjing ring panggung. Inggih, durus. Saking juara satu ring sisi kauh nggih. Nggih. Titiang nunas majeng ring dané Kadus Banjar Delod Buk, mangda rauh ring panggung nyukserahang hadiah punika. Inggih, suksma aturang tiang majeng dané Kadus Delod Buk. Adik-adik, mangda jenek nggih. Titiang nunas majeng ring alit-alit pamilet wimbakara ngwacén aksara Bali lanang, mangda munggah utawi ngranjing ring panggung. Inggih, durusang. Titiang nunas majeng ring Ketua TPPKK Désa Dawan Kelod, mangda ngranjing ring panggung, nyerahang hadiah punika ring alit-alit duéné. Inggih, terus Ibu. Menjaga kesucian dan keharmonisan alam Bali beserta isinya, untuk mewujudkan kehidupan krama Bali yang sejahtera dan bahagia, sekala niskala, menuju kehidupan krama dan bumi Bali sesuai dengan prinsip Trisakti Bung Karno, berdaulat secara politik, berdikari secara ekonomi, dan berkepribadian dalam kebudayaan melalui pembangunan secara terpola menyeluruh. Inggih, suksma atur titiang majeng ring Ketua TPPKK Désa Dawan Kelod. Sané mangkin tunas titiang majeng ring pamilet masatua Bali, mangda ngranjing utawi munggah ring panggung. Tunas ibu-ibu mangda rauh ring panggung, nggih. Titiang nunas majeng ring Ketua BPD Désa Dawan Kelod, mangda rauh ngranjing ring panggung nyerahang hadiah punika. Durus, Bapak. Inggih, suksma atur titiang majeng ring Ketua BPD Désa Dawan Kelod, titiang nunas mangda jenek samian nggih. Sané mangkin titiang nunas majeng ring angga panuréksa sinareng sami mangda ngranjing ka panggung, duaning jagi kasuksrahang pramana patra. Inggih, durus. Inggih, saking sisi kangin nyurat aksara Bali, nglanturang ngwacén, lan sané sisi kauh masatua Bali. Titiang nunas majeng ring dané perbekel Désa Dawan Kelod, mangda rauh ring panggung nyukserahang pramana patra punika. Inggih, durus Bapak. Puniki taler kawantu olih Ketua PKK nyukserahang pramana patra punika. Suksma aturang titiang majeng ring angga panuréksa wimbakara rahina mangkin. Titiang nunas majeng ring Ketua BPD, Babinsa, Babinkamtibmas, punika taler Ketua LPM, dané kliang banjar adat, mangda ngranjing ring panggung, duaning jagi kaambil foto bersama. Titiang nunas mangda anggén salam gema santi. Satu, dua, tiga, salam gema santi. Inggih, dados sampun, titiang nunas mawali malih ring inggih soang-soang. Sesi foto bersama per banjar kan. Habis untuk acara. Untuk acara dulu. Diinformasikan manten juga, Pak. Titiang nunas majeng ring pamilet makasami, mangda jenek iriki dumun, nggih. Inggih, ida dané para atiti miwah uleman sané wangiang titiang, rauh iriki titiang ngenterang parikrama puniki. Makakirang atur, titiang I Gusti Agung Bagus Cakraningrat, pinaka pangenter parikrama Bulan Bahasa Bali 5 warsa 2023 puniki, ngaturang garuné sinampura yén pradé wénten kéwan titiang ngenter parikrama puniki. Inggih, parikrama puniki sineb titiang antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om.